Ахьмадул Хьаджи шахиду къаддама рухьа фидана. Насъалу. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхьамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу ала расулиллах. Амма баъд. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Цу веза волчу Дала вай тӀебеана мархий баттахь декъала дойла вай. Цу веза волчу Дала иштта дисина марханаш дӀакхаба Дала иман, тавфикъ лойла вайна. Делан Элчано, алайхиссалату вассалам, къаьсттина мархий баттахь къахьоьгучул а, кхин чӀогӀа къахьоьгуш хилла цу тӀаьхьара 10 дийнахь. ТӀедогӀуш долу 10 ден чу довлуш ду вай. ТӀаккха къаьсттина иштта дика Ӏамалшкахь совдаларш вайна деза хиларх терра, иштта сагӀанаш даларехь совдалар деза ду вайна. Иштта оцу сагӀа доккхуш дакъа лоцуш йолу вай мехкан нана фондан куьйгалхо Айман Несимовна иштта даийтина ахчанан совгӀаташ ду, Дела реза хила цунна, Дала Ӏалашйойла иза. Ва махках дог лозуш, цо доккха дакъа лоцуш, гӀо-накъосталла деш ду цо. Иштта вай лераме паччахьо Дала Ӏалашвойла иза, Дала вайна латтавойла иза. Цо иштта рогӀера доккхуш сагӀа ду, даима ша доккхуш ма-хиллара терра. Вай махкахь даьккхина ца Ӏаш, талламаш тӀехь бойтуш, вай махкал арахь тӀе даима дӀа уьш гӀо-накъосталла деш ву иза. Цу веза волчу Дала къобалдойла сагӀа. Цунна тӀера, иштта массо а бусалба нахана тӀера, веза волчу Дала вай марханаш къобалдойла массеран.